Kaselehlie maing ko. Supwin mwahmwi loale, doal ipwiden pidehd. Iet doalopeho. Emen mwahmwi loale, ehu onion, garlic pwuloi pahieu, 1 teaspoon Pohnpei pepper, tomato me siluh nsen, bell pepper siluh, riau kepin piaia, 1 kepihl, 1 teaspoon sohl, oh ehu pwandelen tehn ipwiden pidehd. Iet wiepeho. Kamwakelehda mwahmwo, kederwene, kihsang kanengen mwahmwo. Serehdi mwahmwo. Serehdi size en kohieng nan en pwoato. Audehkihdahte ekis kisin pihl mehnte en kak kasiar mwahmwo. Kihong pohn stohpo. Oh sartikihdi pwulein garlic pahieuo. Serehdi onion ko kihong nan en pwoato, doalohkihda mwahmwo, kasiar. Ansou me mwahmwo kasiar, doalohda mwanges me koikoidio en wiahda piaia, piau, kep riau. Size en pihl en kak wiahdahte kep riau. Sartikihdi tomato ko. Dehnohk sartiktik pil dehnohk laud. Pil sartik bell pepper ko. Doalohiong nan mwahmwo. Kihong piau, kep riau. Ari pwehn doalpene soahng koaros. Kihong soahlo, pepero pil kohiengehr, ko pwaindi en pwoato. Kamwakelehda ipwiden pidehde ko. Ansou me tepda pweil supwin mwahmwo, kihsang pwein ehu, ekis ari, ko kihong ipwiden tehn pidehde. Ekis ari, pwurehng pwaindi en pwoatin supwo, ko kapirdi noumw stohpo. Mweidehng minit 1 de 2 en wie karakar oh met mwahuer. Kakehr sak de konot.